Hello everybody! So today, andito kami sa Conji Queen. Magkikita-kita kami nila Ate Belda. Magdi-dinner. Early dinner. Ayan, Conji Queen. Namiss ko ang Conji Queen. See you guys. Bye! Okay, smile. Hi. Cheese. Mag-post na picture. Cheese. Hello! Happy birthday! Thank you! Congratulations, Lenson. Thank you po. Dami sila po. Ayan. Ito na yung sizzling. Naku, ba't nandito yung uso? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, ate. Happy birthday. Sige na, kain na. Kain na tayo, kain na. May liham. Asa may salamin mo? You're welcome. Ang gusto ko, mahangin-hangin ang buhok. Hi, ate. Tumingin ka muna dito. Hi. Wait, wala akong nakikita. Hello. Hi, ate. Beautiful ate. Busy sila. Buti na lang niya. Ay! Manitis na ito. Oh, summer, baby. Masyado mahangin dito sa Edgemont Hill. Ayan. Sila ate. Ayan. Walking. Walk kami na 2 oras. So, dun kami nakapark sa taas. So, ayan. Di ba saya? Nice. Hi! So, ang ganda. Andito kami sa lake. Ayan. It's a beautiful lake. Ayan sila. More. Happy birthday, ate. Thank you.
kahapon, maganda yung kahapon. Yan yata, yan yata. Tapos naglaba dito short circuit. Hindi yan, di. Yung ano lang yung... Oo. Happy birthday. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Nakainom na. Happy birthday. Wala pang tagal yan. Kailangan yata ng tao. Lasing na. Happy birthday. Galing ni Tita eh. Ano yan ah? Happy birthday. Happy birthday to you. Woo! Wish. Yes. Ninang ako ay ninang ako sa apo. Apo, ninang ako ay. Sayang balik. Balik ka. Balik. Walang energy yun eh. Napagod na nakalakad. Malakad sa ano eh. Electric. Naglakad kasi. Nahilo yung cake, hindi Oh. Buti Pati yung cake maayaw. Pati yung cake na ulo na wala. Nagkano ngayon? Nag-sliding ano na siya. Oo, slide lang. Magaling yung engineer na ano eh. Gumawa eh. Kasi alam niyang foodie Kala ko eh. sasabihin mo magaling yung driver. Kasi hindi siya Happy birthday. nag-break. Oh, eh. Doon yan sa